baengh orn aqv. Hnangv jangx ninh mbuo gorngv jiex nor, ih hnoi benx die nyei hnoi. Maaih die yaac maaih maa, maaih maa maaih die, liuz maa ziouc daaih mv zuqc ndaam caa. Gorngv mbuo mv maaih die nor, maa zuqc ndaam caa oc. Mbuo maaih die maaih maa, maa ziouc daaih mv zuqc ndaam caa. Gunv mbuo gox lunx, maaih norm ziangh hoc mbuo zuqc benx die nyei. Maaih norm ziangh hoc zuqc benx maa nyei, benx die, benx ong, benx maa, benx gux nyei oc. Hnangv naaic, laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih die liuz se daaih maaih mbuo. Mv gunv mbuo ziangh duqv ndongc haaix longx, ndongc haaix guai, ndongc haaix nzueic, fai mbuo ziangh duqv ndongc haaix waaic, fai ndongc haaix mv nzueic, kaux bangc maaih die se daaih maaih mbuo. Mbuo haih jiex Janx-Taiv waac mv jiex waac nyei fai? ผู้ที่เชื่อฟังเมียฉลาด. Haaix dauh muangx auv guai. Yietc seix mienh muangx auv, maaih auv mv guai oc, auv ngongx. Ih naaiv mingh oc, ih naaiv mingh se gorngv mbuo oix mbuo nyei auv guai nor, mbuo zuqc muangx auv oc. Gorngv mbuo muangx auv nor, auv guai aqv. Janx waac gorngv, ผู้ที่ฟังเมียและคุณจะฉลาด. Janx waac mv haiz gorngv ผู้ที่ฟังเมียฉลาด. Haaix dauh muangx auv guai. Muangx auv naaic auv guai aqv, mv zeiz mbuo guai aqv. Mbuo gorngv mbuo faan duqv zaqc zaqc nyei naaiv, haaix dauh muangx auv guai. Mbuo nyei waac gorngv naaic mbuo mv nangc benx faan oc. Ninh mbuo gorngv daaih hnangv jangx faam gorngv naaiv lorqc, mv baac ninh mbuo nyei waac gorngv daaih gorngv mbuo faan zaqc nyei naaiv ninh mv zeiz aqv. Hnangv naaic, laengz zingh oc, laengz zingh wuov hnangv faam gorngv nor, haaix dauh muangx auv nor mbuo naaic guai nyei. Mbuo mv zeiz gorngv za'gengh haaix nor guai laac, mbuo hiuv duqv weic zuqc mbuo zoux nyei naaic wuov, baav naaic mbuo m'jangc dorn mbuo zoux nyei sic naaic mbuo mv buatc aqv. Mbuo naaic m'jangc dorn hnangv gorngv waac naaiv salongc haic aqv. La'guaih zoux jiex nyei, m'sieqv dorn naaic ninh gauh maaih detail mbuo, gauh mangc gauh samx duqv ndo mbuo m'jangc dorn. Mbuo m'jangc dorn naaic duqv zoux siepv nyei oc, zoux hec nyei hnangv. Duqv zoux hec, oix zoux hec nyei hnangv. Mv baac m'sieqv dorn naaic ninh mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor, hnangv haaix nor mingh, ninh maaih yietv maaih nyeic oc, dongh mbuo zoux nyei naaic nzunc baav mbuo mv buatc, mbuo gorngv nyei waac naaic nzunc baav mbuo maiv hiuv. Mv baac hitv deix nor nzunc mingh naaiv auv gorngv, O, tengx naaic meih gorngv haaix nor nor wuov, fai meih gorngv haaix joux waac wuov gorngv daaih mv horpc. Dongh mbuo m'jangc dorn mbuo gorngv nyei ziangh hoc mbuo mv jangx zuqc. Mv baac hitv auv naaic ninh jangx nyei oc. Mbuo gorngv nyei waac ninh jangx nyei oc. Hnangv m'sieqv dorn ninh buov duqv wuov ndie, dongh wuov mbuo ndie mienh, ndie miev, buov daaih naaic, yie la'kuqv mv doz hopv. Naaiv ninh longc ngopv, naaiv nyungc ngopv naaiv ngopv hnamv, mv zeiz ngopv daaih hnamv. Mienh buov jangx wuov muov yaac maiv doz hopv, mienh doz duqv haaix nzunc duqv haaix nzunc. Mv baac ninh ngopv nyei mv baac ninh doz daaih taux naeqv. Ngopv maaih ziex nzunc mbuo lauh deix mbuo, mv zeiz gorngv mbuo oix doz mbuo la'kuqv aqv, ninh buov jangx aqv, mv baac mbuo la'kuqv mv mingh doz daaih hopv, ninh ngopv ngopv naaiv, naeqv, donx jienv oc. Naaiv nyungc ngopv naaiv ngopv hnamv. Hnangv naaic da'ganh daaih muangx auv naaiv guai. Hnangv guai, muangx auv naaiv nzunc mbuo zoux duqv, mbuo zieqv duqv dongh mbuo zoux nyei naaic dorngc. Deix nyei fai? Mv gunv mbuo muangx haic mbuo nyei auv naaic mv guai ngongx nyei, mv baac mbuo guai ganh nyungc aqv. Mbuo auv naaic mv haih sou mv haih nzaangc, mv baac mbuo guai dongh wuov. Ninh gorngv ninh doz bun yie 10 nzunc, yie hopv yietc nzunc. O, naaic deix gorngv yie doz bun ninh 10 nzunc, mv baac ninh mingh doz yietc nzunc hnangv. Gapv bangc oc, maaih auv, auv ngopv naaic mv zeiz auv hemx mbuo, auv hnamv. Gorngv auv mv hnamv nor ninh mv ngopv mbuo, liemh mv doz yaac mv ngopv mbuo oc. Mbuo daaih naaic wuov sueih binc mbuo, sueih binc mbuo, weic zuqc ninh hnamv ninh cau fim taux mbuo oc, oix mbuo hopv. Se weic auv korv-lienh oix zeiz yie maaih baengc daaih ninh wuov, nzauh heix yie daic oc. Hnoi yie naaic ga'naaiv, se gorngv yie daic naaiv meih nyiemv maaih ziex hnoi. Zorqv huaav jauv guon nyei nyiemv siec hnoi, hietc hnoi hnoi nyiemv laaix. Naaiv nyei auv heix mbuo maaih baengc heix mbuo wuov, benx haaix nyungc oc, auv daaih wuov, hnamv korv-lienh mbuo oc, liuz bun mbuo wuov, oix mbuo wangc siangx nyei. Mbuo jangx duqv nyei fai duqv biaa juqv hnyangx jiex daaih aqv oc. Biaa juqv hnyangx jiex daaih, ndiev Arizona, Arizona douz laanh mboux wuov, douz ziec wuov, about maaih 2 million acre. Douz laanh mboux Arizona wuov jangx duqv 2 million, beiv jangx nangh duqv oc. Naaiv wuov biaa juqv hnyangx jiex daaih, lauh deix lorqc, jangx nangh duqv haaix dingc. Douz laanh mboux Arizona oc, douz laanh mboux yaac haaix nyungc yaac zieqc nzengc daic nzengc. Douz daic liuz, huv douz nyei janx aah, mingh mangc, mingh dimv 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 mangc gaax, maaih haaix dorngx maaih douz ziec oc. Maaih douz naaiv ninh mbuo mingh fuqv oc. Hnangv naaic, mbuo mingh fuqv jienv mingh gau liuz, ninh mbuo buangh zuqc norm norqc aa mbaapv jienv wuov. Norqc aa mbaapv jienv wuov, daic mi'aqv. Liuz janx longc biaav ban norm norqc aa nyei, ban norqc aa, ban cuotv daaih, norqc aa naaic ninh maaih buo norm dorn. Buo norm dorn naaic ninh zorqv ninh ndaatv yangh jienv liuz, deix dorn naaic maiv daic. Douz ziec ninh daic, mv baac ninh dorn, buo norm dorn mv daic aqv. Liuz deix janx study oc, zaah mangc, zaah mangc taux naaiv norm norqc aa nyei hnamv, norqc aa nyei korv-lienh taux ninh fu'jueiv. Yie laengz daic bun nyei fu'jueiv maiv zuqc daic, bun nyei dorn aah mv zuqc daic oc. Naaiv norqc maac oc, norqc maac daaih wuov siev ganh nyei maengc weic duqv ninh dorn nyei maengc nzuonx. Ninh laengz daic oc, ninh zorqv ndaatv gomv jienv ninh dorn oc, zoux zieqc nzengc nyungc-nyungc nor oc, zieqc nzengc nyei, mv baac ninh nyei dorn maiv daic. Ninh korv-lienh, korv-lienh ninh nyei dorn, ninh dorn oc. Naaiv fih hnangv nyei, ih hnoi mbuo yaac wuov duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev mienh, mbuo benx ninh nyei baeqc fingx. Ninh hnamv mbuo, ninh korv-lienh mbuo. Hnangv naaiv norm norqc maac korv-lienh ninh nyei dorn nor, ninh maiv oix mbuo dauh dauh naaiv zuqc mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc naaic zuqc daic aqv. Hnangv norqc dorn, maa maiv oix bun ninh norqc dorn zuqc daic cingx daaih zorqv ndaatv gomv jienv bun douz ziec ninh. Ninh laengz daic div ninh nyei dorn. Hnangv naaic, mbuo mangc gaax Tin-Hungh oc, ndongc haaix hnamv mbuo oc. Za'nyungc weic naaiv yiemc Ging-Sou naaiv, naaiv yiemc Ging-Sou, lungh ndiev mienh, dauh dauh Giduc mienh naaiv, longc naaiv yiemc Ging-Sou. Dorh naaiv yiemc Ging-Sou daaih longc duqv ndongc wuov maaih mueix, longc duqv ndongc wuov jienv yiem Giduc mienh nyei maengc. Za'nyungc naaiv yiemc Ging-Sou ndongc naaiv jienv, maiv gunv Janx-Wietc Naam, Janx-Taiv, Janx-Laauv, Janx-Kaeqv deic-bung, naaiv yiemc Ging-Sou naaiv maaih mueix haic. Dienx taaih Kaeqv Fuqv fin-saeng mbuo orqc, wuov Lai Jiem fin-saeng mbuo, dauh dauh Nyutc Sinx fin-saeng, Guei Fuqv Guei Liemh wuov Yauh Fuqv fin-saeng mbuo, yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuo buatc nyei fai? Ga'ndiev fiev jienv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc. Weic zuqc za'nyungc ndongc naaiv longc jienv bun mbuo Giduc mienh, wuov ndau jauv stop sign fai douh siqv orqc, za'nyungc janx nanv jienv wuov baaic wuov zipv jienv John 3:16. Za'nyungc ga'naaiv ndongc naaiv maaih mueix aqv, naaiv yiemc Ging-Sou. Longc duqv maaih mueix haic naaiv yiemc Ging-Sou weic zuqc mbuo dauh dauh Giduc mienh nyei cien nyei gorn-ndoqv mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx se dongh naaiv yiemc Ging-Sou. Cingx daaih ndongc naaiv maaih mueix bun mbuo. Naaiv yiemc Ging-Sou ndongc mbuo nyei, mbuo biauv zong nyei nzauv, ndongc naaiv maaih mueix bun mbuo. Se gorngv mbuo mv maaih nzauv nor, mbuo maiv haih nyanc hnaangx, maiv haih nyanc lai aqv. Mbuo dauh dauh sienx Giduc mienh oix zuqc siou naaiv yiemc Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor siou, siou naaiv yiemc Ging-Sou yiem mbuo nyei nqorngv-famv aqv, yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Maiv zeiz longc Ging-Sou hnangv. Hlopv jienv Ging-Sou mingh duqv. Naaiv yiemc Ging-Sou mbuo zuqc zaah, zuqc wuov buih, zuqc corngh taux bieqc hnyouv, yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei nqorngv-famv. Daaih mingh naaic gaax yiemc Ging-Sou ni, mbuo ngaengc ngaengc gunv gorngv cuotv naaic, mbuo nyei gorn-ndoqv liangv haic. Weic zuqc mbuo Giduc mienh naaiv, naaiv yiemc Ging-Sou naaiv benx mbuo nyei gorn-ndoqv. Cingx daaih yiem naaiv baamh gen naaiv, naaiv yiemc Ging-Sou naaiv maaih mueix haic bun taux fingx-fingx mienh, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Mbuo nyei hoc-dauh, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Mbuo nyei Ging-Sou yaac nduqc yiemc naaiv hnangv. Nduqc yiemc, Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, ndongc naaiv maaih mueix. Ih hnoi mbuo daaih mangc taux aengx bieqc gauh ndo deix. mingh gauh jangv deix, mingh gauh go deix, aengx zaah gauh muonc deix, zoux haaix nyungc ndongc naaiv maaih mueix? Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, Tin-Hungh longc haaix nyungc hnamv, Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv, Tin-Hungh dorh haaix nyungc daaih benx hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Kungx gorngv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv haaix nor sienx maiv zuqc mietc, hnangv haaix nor duqv yietc liuz nyei maengc? Tin-Hungh longc haaix nyungc benx hnamv nyei jaa-sic daaih hnamv mbuo. Naaiv mbuo laaix zungv daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo oc. O yie mbuo zien hnamv lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv yaac bun yie mbuo yietc zungv duqv taux naaiv singx dinc daaih fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc norm coc yie mbuo oix jiez gorn doqc Ging-Sou, mv baac Ziouv, tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh jienv yie mbuo, koi nqoi yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo doqc liuz bun yie mbuo yaac haih bieqc hnyouv, yaac haih daaih longc, haih daaih zaangh jienv yie mbuo hnyouv. Ziouv laengz jeiv nyei, tov Ziouv dorh yie gorngv ih aanx oc, ih aanx naaiv tov Ziouv dorh yie gorngv Ziouv nyei Ging-Sou. Yie yiemc Ging-Sou se benx yie mbuo nyei gorn-ndoqv oc. Naaiv yie mbuo laengz zingh Ziouv, zanc yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mienh. Ih hnoi mbuo daaih hoqc taux Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Gaax Tin-Hungh hnamv naaic hnangv haaix nor hnamv? Tin-Hungh longc haaix nyungc hnamv fai Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv? Da'yietv, Tin-Hungh laengz njoux lungh ndiev mienh. Tin-Hungh laengz jienv waac, yie laengz njoux lungh ndiev mienh. Da'nyeic, Tin-Hungh maaih hatc maaz njoux. Tin-Hungh nduqc dauh hnangv ninh maaih hatc maaz njoux mbuo lungh ndiev mienh. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh maaih hatc maaz haih njoux mbuo lungh ndiev mienh. Njoux haaix dauh? Njoux mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc aqv. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh haih njoux, maiv dauh maaih hatc maaz njoux. Tin-Hungh siev ganh nyei Dorn njoux mienh. Ih hnoi mbuo daaih hoqc huv buo nyungc oc, dongh naaiv oc. Tin-Hungh laengz njoux lungh ndiev mienh. Tin-Hungh maaih hatc maaz njoux, haih njoux. Tin-Hungh siev ganh nyei Dorn njoux mienh. Dongh naaiv oc, gorn-ndoqv, naaiv yiemc, Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, se dongh naaiv oc. Hnamv daaih naaiv yiemc Ging-Sou mbuo dauh dauh oix zuqc buih taux bieqc hnyouv. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, naaiv yiemc Ging-Sou zuqc zuangx jienv mbuo nyei hnyouv, zuqc siou yiem mbuo nyei hnyouv, maiv zeiz siou yiem mbuo cell phone fai yiem mbuo nyei Ging-Sou oc. Gorngv yiem mbuo cell phone, yiem mbuo Ging-Sou nor, se gorngv mbuo mv mangc nor, mbuo maiv haih aqv. Mbuo maiv dorh koi Ging-Sou daaih mangc nor, mbuo maiv haih aqv. Se gorngv siou naaiv yiemc Ging-Sou yiem mbuo nqorngv-famv, yiem mbuo hnyouv nor, mbuo maiv zuqc mangc nyei hnyouv, mbuo jangx duqv nzengc oc. Hnangv naaiv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc nyei Ging-Sou, ih hnoi Ging-Sou mbuo oix hoqc hiuv nyei se hnangv naaiv. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo oix hoqc hiuv taux yiemc Ging-Sou, mbuo mingh gauh ndo deix, gauh camv deix, gauh jangv deix naaiv yiemc Ging-Sou. Da'yietv norm eix leiz Tin-Hungh laengz njoux lungh ndiev mienh, dongh oix jangx mbuo duqv buatc jiex daaih. Ei, Tin-Hungh jaa-ndaangc laengz waac. Dongh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Tin-Hungh laengz waac. Maaih joux janx waac naaiv yie mv haih faan mienh waac, ometado. Ometado, yie mv haih faan mienh waac. Janx-Meigaa waac. Naaiv joux waac se benx hlo haic nyei waac oc. Yie faan mv baac maiv nangc ziangx. Nitv deic-bung ndau oc, maiv nangc ziangx. Naaiv joux waac se gorngv taux Tin-Hungh benx yietc nyungc zienh mbuo buoqc zaangc nyei zienh. Saadaan yaac benx yietc nyungc buoqc zaangc nyei zienh, dongh mbuo baamh mienh buoqc zaangc oc. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei, dongh baamh mienh buoqc zaangc nyei zienh. Tin-Hungh se benx hungh, benx hungh, hungh zoux nyei hungh gong. Faan duqv zuqc mv zuqc mbuo. Tin-Hungh benx hungh zoux nyei hungh gong. Tin-Hungh zoux nyei hungh, hungh zoux nyei hungh gong, ninh mbuo hnangv naaiv zoux, longc waac longc m'zing mangc aqv, benx gong nyei. Waac naaiv ndo nyei oc, mv baac mv haih faan duqv haaix. Hnangv taux mbuo ih hnoi mbuo nyei hungh, mbuo nyei president naaiv, president zoux hungh zoux nyei gong aqv, ninh zoux nyei gong ninh maiv zeiz njiec buoz zoux, ninh maiv zeiz gengh cuotv qaqv zoux, ninh longc waac hnangv oc, ninh longc m'zing mangc, ninh longc waac gorngv hnangv, ninh benx ninh nyei gong nyei. Tin-Hungh naaiv daaih, Tin-Hungh naaiv se dongh naaiv oc. Hnangv naaic ninh hiuv duqv ndaangc maiv gaengh zeix lungh zeix ndau, maiv gaengh zeix mbuo baamh mienh, hiuv duqv mbuo baamh mienh naaiv zuqc qiemx zuqc naaiv norm njoux en aqv, zuqc qiemx zuqc ninh nyei Dorn njoux en. Hnangv naaiv ninh se daaih jaa-ndaangc laengz ziangx waac oix njoux mbuo, weic zuqc ninh benx Tin-Hungh, hungh nyei, hungh gong ninh hiuv ndaangc nyei. Ninh se daaih jaa-ndaangc hnangv nor, mbenc ziangx oc, mbenc ziangx Yesu daaih njoux mbuo. Yiem naaiv Da'yietv Bide da'1 zaang 20 yiemc, Tin-Hungh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc ninh ginv Giduc daaih. Tin-Hungh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau, mv gaengh maaih haaix nyungc naaiv baamh gen, mv maaih haaix nyungc ga'naaiv Mose aac, mv maaih haaix nyungc. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv mbuo naaic oix zuqc qiemx zuqc Yesu daaih njoux mbuo, qiemx zuqc Giduc daaih njoux mbuo, ninh mbenc ziangx ndaangc aqv. Aengx taux naaiv deix nqa'haav laai nyei hnoi-nyieqc, Giduc cuotv daaih weic tengx meih mbuo. Za'gengh taux naaiv norm hnoi aqv, dongh yie Tin-Hungh laengz nyei waac, Tin-Hungh jaa-ndaangc mbenc ziangx nyei waac, laengz njoux mbuo lungh ndiev mienh, laengz zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Yiem naaiv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, bun haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic ninh jaa-ndaangc ninh mbenc ziangx Yesu Giduc daaih njoux mbuo orqc, dongh mv gaengh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc. Weic haaix diuc Tin-Hungh jaa-ndaangc mbenc Yesu tengx mbuo? Weic maaih naang nduov Haawaa caux Aa^ndam dorngc zuiz. Tin-Hungh hiuv hiuv deix deiv, yie zeix Aa^ndam daaih caux Haawaa daaih, ninh mbuo naaic dorngc zuiz. Dorngc liuz zuiz ih zanc mbuo naaiv benx Aa^ndam Haawaa nyei zeiv-fun zeiv-faqv, mbuo benx zuiz-mienh, ninh cingx daaih aengx mbenc Yesu daaih njoux mbuo. Ninh hiuv ndaangc wuov ndaangc nyei sic, wuov ndaangc nyei gong, ninh hiuv ziangx aqv. Liuz hnangv naaic ninh cingx daaih jaa-ndaangc mbenc Yesu daaih tengx mbuo. Yiem naaiv Tin Deic Douh da'3 zaang 16 yiemc, yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win. Bun haaix dauh caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win? Se bun Saadaan caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, se dongh haaix dauh? Naaiv dauh m'sieqv dorn se dongh Haawaa. Caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Saadaan nyei zeiv-fun caux Aa^ndam Haawaa zeiv-fun se ih hnoi mbuo. Mbuo benx Aa^ndam Haawaa zeiv-fun, mbuo caux Saadaan naaic benx win-wangv. Mbuo caux Saadaan naaic maiv haih dorh guaih, maiv haih horpc doic orqc, benx win benx wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv. Naaiv gorngv haaix nyungc? Gorngv mbuo Aa^ndam Haawaa zeiv-fun, ninh mbuo oix hingh meih, ninh mbuo oix mborqv hingh meih. Se mborqv m'nqorngv huv se beiv taux ninh mbuo weic Giduc, weic Yesu, ninh mbuo hingh jiex meih aqv. Mv baac meih yaac oix nyorqv ninh mbuo nyei zaux-nqo. Nyorqv zaux-nqo se eix leiz beiv taux gorngv meih oix zoux hoic ninh mbuo, mv baac ninh mbuo naaic hingh meih, ninh mbuo mborqv meih m'nqorngv huv orqc. Eix leiz se hnangv nor, se beiv taux mbuo naaic buatc naang aqv, mbuo mborqv naang-dueiv fai? Mbuo maiv dauh mborqv naang-dueiv zeiz. Mbuo deix maaih mborqv ninh m'nqorngv, mv mborqv sin, mv mborqv jaaiv, mborqv ninh m'nqorngv, mborqv taux huv. Gorngv buatc naang ndau daaih fatv ninh mbuo mborqv naang, mbuo hnangv nor mborqv. Eix leiz se gorngv mbuo naaic hingh naang nyei. Mbuo weic Giduc naaic mbuo hingh naang aqv. Naang nyei m'nqorngv naaic huv nyei aqv. Mbuo weic Giduc daic mingh, aengx nangh daaih, mbuo caux Yesu nangh daaih. Saadaan noic mv duqv mbuo nyei. Saadaan naaic maiv hingh mbuo, se beiv taux mbuo mborqv ninh m'nqorngv huv nyei aqv. Ninh yaac oix hoic meih, ninh yaac oix zoux doqc meih, ninh oix zoux ziex nyungc daaih hoic meih, nduov meih, se beiv taux ninh oix nyorqv meih zaux-nqo. Naang naaic mv nyorqv mbuo zaux-nqo lorqc, buangh haaix ndau nyorqv haaix ndau lorqc. Mv baac eix leiz gorngv taux ninh hoic mbuo nyei. Ninh oix zoux daaih hoic mbuo oc. Mbiih Tin-Hungh laengz nyei waac yiem nyei. Tin-Hungh laengz nyei waac yiem Yo^han da'3 zaang 16 yiemc. Tin-Hungh laengz paaiv ninh nyei ndoqc Dorn yiem naaiv baamh gen weic njoux mbuo, laengz bun ninh nyei ndoqc Dorn mbuo. Yiem naaiv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou, yiem naaiv Yo^han da'5 zaang 24 yiemc, Tin-Hungh laengz nyei waac se hnangv naaiv: Se gorngv yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh muangx yie nyei waac yaac sienx kaux paaiv yie daaih wuov dauh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu gorngv, se gorngv meih mbuo muangx yie nyei waac, dongh yie njaaux meih mbuo nyei, dongh ih hnoi yie daaih zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, dongh ih hnoi yie daaih njoux meih mbuo nyei, ih hnoi yie zunh nyei kuv fienx bun meih mbuo naaiv, meih mbuo muangx yie nyei waac, yaac sienx kaux dongh paaiv yie dauh, dongh haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh paaiv ninh dauh, meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc yiem haaix? Se yiem tin-dorngh nyei maengc. Cuotv liuz tin-dorngh mbuo yiem naaiv baamh gen maiv maaih yietc liuz nyei maengc. Maiv maaih haaix norm dorngx haih bun mbuo duqv yietc liuz maengc. Tin-dorngh nduqc norm dorngx aqv. Tin-dorngh nyei dorngx se Tin-Hungh nyei. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh ziouc duqv mingh tin-dorngh, se weic duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Yaac maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh mienh nyei naaic, mienh mv zuqc dingc zuiz. Dingc zuiz haaix nor dingc zuiz? Dingc zuiz se ninh zuqc njiec deic nyuoqc, se weic dingc zuiz. Ninh maiv zuqc dingc zuiz. Ninh biaux ndutv daic nyei jauv, duqv ziangh jienv. Haaix dauh sienx kaux Yesu, sienx kaux Tin-Hungh, daic nyei qaqv naaic maiv haih gunv duqv ninh. Mbuo naaic maiv haih daic aqv. Mbuo nyei lingh wuonh naaic maiv haih daic aqv, weic zuqc mbuo duqv njoux mi'aqv, mbuo hingh jiex Saadaan mi'aqv. Yesu daic weic hingh jiex daic nyei qaqv. Hnangv naaic ih hnoi mbuo sienx kaux Yesu nor, mbuo yaac hingh jiex daic nyei qaqv, mbuo naaiv mv zuqc daic oc. Gong-Zoh 16 zaang 31 yiemc, da'nyeic joux waac oc. Oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, meih caux meih nyei yietc biauv mienh ziouc duqv njoux. Hnangv naaic ih hnoi mbuo yaac fih hnangv, mbuo zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, liemh mbuo nyei gorx-youz, liemh mbuo nyei muoc, mbuo nyei cien-ceqv, mbuo ninh mbuo oix zuqc sienx kaux Yesu, liuz mbuo ziangh biauv mienh benx biauv mienh mbuo duqv njoux aqv. Fih hnangv nyei mbuo nyei hmuangv doic oc, auv sienx nqox mv sienx, nqox mv duqv njoux. Se gorngv yietc zungv sienx nzengc, yietc zungv duqv njoux. Hnangv nor se daaih gorngv, Ging-Sou gorngv mbuo cien nzengc, yietc zungv meih caux meih nyei hmuangv doic biauv mienh duqv njoux oc. Tin-Hungh laengz waac corc koi jienv qangx nyei. Tin-Hungh laengz nyei waac naaiv koi jienv qangx nyei. Ih hnoi Tin-Hungh laengz waac bun mbuo yiem haaix? Yiem Yo^han da'faam zaang 16 yiemc. Tin-Hungh laengz jienv waac bun haaix dauh sienx kaux, haaix dauh sienx kaux nyei Dorn, dongh yie paaiv daaih wuov dauh, meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Laauc Yaangh 22 zaang 17 yiemc da'nyeic joux waac, haaix dauh haiz naaiv deix waac yaac oix zuqc gorngv, Daaih maah! Ih hnoi mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei waac, gunv gorngv aqv, gunv douc aqv. Buangh haaix dauh mbuo gunv douc aqv, Daaih maah! Daaih sienx Tin-Hungh, daaih sienx Yesu. Gorngv mbuox haaix dauh jaang nqaatv gunv bun ninh mbuo daaih. Haaix dauh qiemx zuqc Yesu, heuc ninh mbuo daaih, bun ninh mbuo daaih lorz yie, bun ninh mbuo daaih sienx yie, bun ninh mbuo daaih buoqc zaangc yie. Haaix dauh oix hopv, gunv bun ninh mbuo daaih baeqc baeqc hopv naaiv yungz maengc nyei wuom. Leiz gorngv heuc ninh mbuo daaih, ninh mbuo baeqc baeqc duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Ninh mbuo maiv zuqc ndortv haaix nyungc qaqv fai maiv zuqc ndortv haaix nyungc zinh nyaanh, maiv zuqc ndortv haaix nyungc zuqc maaiz yietc liuz nyei maengc. Daaih hnangv, meih mbuo kungx nduqc nyungc meih mbuo zuqc zoux sienx, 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 duqv yietc liuz nyei maengc, baeqc baeqc duqv, meih mbuo maiv zuqc ndortv zinh nyaanh, maiv zuqc ndortv qaqv oc. Yiem naaiv Lomaa 10 zaang 13 yiemc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh duqv njoux aqv. Daaih lorz Yesu se heuc Ziouv nyei mbuox. Dongh mbuo hnangv ih hnoi mbuo naaiv, mouz dauh mienh heuc jienv Yesu nyei mbuox, heuc Ziouv nyei mbuox, mbuo mv deix naaiv duqv njoux oc. Hnangv naaic mbuo yaac mingh mbuox ganh dauh, zunh mbuox ganh dauh, meih mbuo yaac caux jienv mbuo daaih maah! Daaih sienx Yesu. Yie mbuo duqv njoux, ninh mbuo yaac duqv njoux. Weic zuqc Tin-Hungh laengz jienv waac yiem naaiv Yo^han da'faam zaang 16 yiemc oc. Da'nyeic norm eix leiz, Tin-Hungh maaih hatc maaz haih njoux. Weic zuqc Tin-Hungh duqv laengz liuz waac, Tin-Hungh duqv laengz liuz nzuih. Tin-Hungh gorngv ninh njoux lungh ndiev mienh, ninh haih njoux lungh ndiev mienh. Ninh dongh wuov nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, maaih leiz, maaih hatc maaz, maaih lingc, maaih qaqv haih njoux mienh, fai maaih lingc maaih qaqv haih bun mienh maiv duqv njoux. Naaiv se dongh naaiv dauh Tin-Hungh yiem naaiv Yo^han da'faam zaang 16 yiemc Tin-Hungh laengz nyei. Tin-Hungh se maaih hatc maaz bun haih njoux mienh. Ziouv maaih hatc maaz haih heuc zuiz-mienh. Ziouv maaih leiz dongh mbuo zoux nyei zuiz nyei ziangh hoc, mbuo benx zuiz-mienh nyei ziangh hoc, mbuo benx zuiz nyei nouh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh haih heuc mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei cing-nzengc naamh nyouz. Mbuo maiv zuqc benx zuiz nyei naamh nyouz, mbuo maiv zuqc benx zuiz gunv mbuo oc. Zuiz maiv duqv gunv mbuo weic zuqc Tin-Hungh maaih hatc maaz haih heuc zuiz-mienh. Yo^han da'luoqc zaang 44 yiemc, maiv maaih haaix dauh haih daaih lorz yie cuotv liuz Zaangc Diex. Dongh paaiv yie daaih wuov dauh yuoqc ninh daaih. Mbuo se gorngv mbuo naaiv maiv haiz jiex Tin-Hungh nyei kuv fienx, mbuo liemh maiv hiuv duqv Tin-Hungh naaic haaix dauh, Yesu haaix dauh, mbuo maiv haiz jiex deix waac Tin-Hungh kuv fienx naaic, mv bieqc jiex mbuo nyei normh, mbuo maiv haiz jiex. Maaih haaix dauh haih daaih lorz Tin-Hungh nyei fai? Maiv maaih haaix dauh haih daaih lorz Tin-Hungh. Cuotv liuz mbuo haiz liuz aqv. Ih hnoi weiv ninh duqv sienx Tin-Hungh naaic weic zuqc ninh haiz, haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, haiz Tin-Hungh nyei waac taux ninh nyei normh. Mienh zunh taux bun ninh duqv haiz liuz, se beiv taux Tin-Hungh yuoqc ninh daaih. Se gorngv ninh maiv haiz jiex, maiv maaih haaix dauh haih daaih sienx Tin-Hungh. Ih hnoi yie duqv sienx Tin-Hungh se weic yie duqv haiz aqv. Yie duqv haiz liuz Tin-Hungh kuv fienx fai duqv haiz liuz mienh zunh Tin-Hungh kuv fienx taux yie nyei normh bieqc nyei hnyouv liuz, Yie zuqc daaih sienx Tin-Hungh naaiv se beiv taux Tin-Hungh yuoqc dauh mienh daaih sienx nor. Da'gorngv Tin-Hungh mv yuoqc, se nyei Tin-Hungh kuv fienx mv taux ninh nyei, liuz ninh maiv haih daaih sienx nor. Dongh paaiv yie daaih wuov dauh yuoqc ninh daaih. Haaix dauh daaih lorz yie, taux nqa'haav laai wuov hnoi yie ziouc bun ninh aengx nangh daaih. Fai mbuo haiz Tin-Hungh yuoqc liuz meih mbuo, meih mbuo daaih lorz yie, taux nqa'haav laai nyei hnoi, mbuo aengx nangh daaih. Mbuo naaiv norm mou zeiv naaiv doz biopv jienv, maengx ถนนเก่า lauh nyei wuov oc. Taux Yesu daaih taux ndaamv-lungh heuc mbuo, mbuo norm mou zeiv naaiv mv maaih orv lorqc, maaih deix mbungv hnangv, mou hnangv, maaih deix mou, mv baac mbuo aengx nangh daaih liuz orv naaic daaih gapv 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 jienv mbuo nyei mbungv liuz mbuo benx cing-nzengc sin liuz mbuo mingh buangh Yesu yiem ndaamv-lungh. Naaiv se gorngv taux naaiv buangh ndaamv-lungh gapv jienv mbuo nyei wuov lingh wuonh. Mbuo dangx jiex nor ziouc mbuo nyei lingh wuonh Tin-Hungh dorh mingh aqv, siou jienv aqv. Zuov taux Yesu daaih taux ndaamv-lungh heuc wuov nzunc naaiv mbuo aengx nangh nzengc daaih. Liuz mbuo nyei aengx gapv gapv jienv mbuo nyei orv naaic, liuz gapv jienv mbuo mbungv liuz aengx faaux mingh buangh, gapv jienv mbuo nyei lingh wuonh yiem tin-dorngh. Taux wuov norm nqa'haav laai nyei hnoi, yie ziouc bun nangh. Nqa'haav laai nyei hnoi, dongh haaix? Dongh wuov Yesu yietc taux ndaamv-lungh liuz siou nzengc heuc ninh nyei mienh aqv, sienx ninh nyei mienh naaiv nangh nzengc daaih liuz, faix gapv jienv liuz, naaiv benx nqa'haav laai nyei hnoi, naaiv baamh gen mv maaih oc. Da'yietv nzunc baamh mienh dorngc zuiz, Tin-Hungh longc wuom nzaaux baamh gen. Cuotv liuz Noyaa, Noyaa hmuangv doic, biei dauh, hietc dauh, biei dauh, jangx naaiv duqv lauh daaih, biei dauh, Noyaa i hmuangv, buo dauh, hietc dauh, biei dauh dorn caux ninh mbuo i hmuangv benx hietc dauh mienh, dongh wuom yiemx lungh ndiev wuov, daic nzengc mi'aqv, nyungc-nyungc maaih maengc nyei. Buo dauh dorn, i hmuangv, hietc dauh. Buo dauh dorn, Sem, Ham, mbuo jangx naaiv duqv lauh daaih, sie cuotv ninh mbuo hietc lauh mienh yiem wuom yiemx lungh ndiev, zinh ndaangc mbuo gorngv mbiungc-suiv imx, Tin-Hungh nzaaux baamh gen, weic zuqc mienh naaic zoux waaic gau, wuov gitv lungh ndiev, Tin-Hungh mangc, se haiz duqv yiem dongh zeix ninh mbuo mv zeiz, ndongc naaic waaic, yie zuqc mietc nzengc aqv. Tin-Hungh bun wuom yiemx lungh ndiev cuotv, liouh cuotv Noyaa mbuo hietc hmuangv. Ih hnoi caux nqa'haav laai nyei hnoi Tin-Hungh mv longc wuom nzaaux lungh ndiev oc. Tin-Hungh longc douz nzaaux ziangx aqv, mv maaih aqv. Tin-Hungh longc douz nzaaux, longc douz buov, buov naaiv baamh gen, tin-dorngh nyei douz buov baamh gen. Naaiv se Tin-Hungh dingc nqa'haav laai nyei zuiz. Hnangv naaic, dongh Tin-Hungh dingc nqa'haav laai nyei zuiz, mbuo naaiv daic mingh wuov deix biopv jienv aengx nangh, norm hnoi mbuo nangh, mbuo oix nangh taux nqa'haav laai hnoi mbuo nangh, ih hnoi mbuo zuqc ginv oc. Ginv sienx Yesu, ginv dongh Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh aqv. Yo^han da'faam zaang 16 yiemc, cingx daaih ndongc naaiv maaih mueiz naaiv yiemc Ging-Sou. Weic zuqc mbuo dauh dauh lamh hnamv dorngx, mbuo dauh dauh oix duqv nangh daaih, nqa'haav laai mbuo duqv nangh daaih. Cingx daaih naaiv yiemc Ging-Sou naaiv maaih mueiz haic, buangv lungh ndiev naaiv, weic zuqc benx mbuo sienx nyei gorn-ndoqv, benx mbuo maiv lamh hnamv nyei dorngx. Yie daic mv baac yie maiv lamh hnamv, taux nqa'haav laai hnoi yie nangh daaih. Zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Zinh ndaangc dongh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc naaiv dorngx daic nyei. Se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, wuov norm ziangh hoc mbuo nyei qiex dangx mbuo daaih daic nyei, weic zuqc mbuo mv duqv njoux aqv. Mbuo maiv duqv goiv hnyouv aqv. Liuz mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc, mbuo nyei maengc naaiv daaih dorngx daic, benx ga'naaiv daic nyei maengc nyei. Mbuo nyei lingh wuonh naaic benx daic nyei lingh wuonh nyei. E^fe^so da'nyeic zaang da'yietv yiemc. Zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac baamz zuiz, dongh mbuo zoux nyei wuov, benx dorngc Tin-Hungh, doix-dekc taux Tin-Hungh, mbuo se benx baamz zuiz nyei mienh. Meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Ih zanc mbuo dorngx daic nyei fai? Ih zanc mbuo nangh daaih, mbuo mv daic aqv. Ko^lo^si da'nyeic zaang 13 yiemc. Zinh ndaangc laaix meih mbuo baamz zuiz yaac laaix meih mbuo maiv jiex gaatv nyei leiz guangc baamz zuiz nyei fiem-fingx. I^saa^laa^en Mienh dauh dauh oix zuqc jiex gaatv nyei leiz nzengc m'jangc dorn. Cuotv seix daaih 7 hnoi 8 hnoi wuov nor zuqc gaatv ndopv. Gaatv ndopv, jiex gaatv nyei leiz se ninh mbuo longc benx njoux en, bun ninh duqv njoux. Se gorngv haaix dauh mv jiex gaatv nyei leiz daaih mienh naaic mv duqv njoux. Maiv gunv meih gox daic fai hnangv nor, meih mv jiex gaatv leiz meih mv duqv njoux. Weic zuqc ninh mbuo naaic, Yiutai Mienh naaic, ninh mbuo dauh dauh m'jangc dorn cuotv seix daaih 7 hnoi 8 hnoi nor zuqc jiex gaatv. Gaatv liuz mbuo nyei ndopv nor mbuo benx cing-nzengc aqv. Gaatv liuz ndopv 8 hnoi wuov hnoi mbuo gaatv liuz ndopv nduoh hnoi hnoi daic nor mbuo duqv njoux nyei. Hnangv naaic nor, ninh benx leiz-latc benx ninh mbuo nyei njoux en oc, ninh mbuo zuqc ei jienv naaic zoux. Fingx meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun meih caux Giduc nangh daaih yaac guangc mbuo yietc zungv zuiz. Ih zanc Tin-Hungh bun Giduc mbuo, Tin-Hungh paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen naaic, bun mbuo sienx kaux hnangv mbuo duqv njoux aqv. Mbuo maiv zuqc jiex gaatv nyei leiz aqv. Mbuo maiv yiem leiz-latc ga'ndiev, mbuo yiem njoux en ga'ndiev. Haaix nyungc njoux en? Yesu se njoux en. Mbuo sienx Yesu naaic, mbuo yiem Yesu nyei njoux en ga'ndiev aqv. Mbuo duqv njoux mi'aqv. Dongh mbuo zoux nyei zuiz naaiv, mbuo sienx Yesu nor, Tin-Hungh guangc nzengc mbuo nyei zuiz, yietc zungv mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo maiv zuqc nduov benx zuiz nyei nouh lorqc. Mbuo maiv zuqc dingc zuiz aqv. Mv baac se gorngv mbuo mv sienx nor, mbuo daaih dingc jienv zuiz nyei. Yo^han 3 zaang 17 yiemc oc, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Hnangv naaic ih hnoi mbuo haiz liuz Tin-Hungh nyei waac, haiz liuz kuv fienx, Tin-Hungh se benx njoux mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Ih hnoi se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux dongh Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh Yesu Giduc, haaix dauh sienx kaux wuov dauh duqv yietc liuz maengc maiv zuqc mietc. Ziouv maaih hatc maaz tiuv duqv zuiz-mienh nzuonx. Ziouv maaih leiz, maaih hatc maaz, maaih lingc tiuv duqv zuiz-mienh nzuonx. Zuiz-mienh baamz nyei zuiz ziangh hoc oix zuqc daic aqv, mv baac ninh maaih leiz naaic tiuv zuiz-mienh nzuonx. Ziouv Yesu mborqv hingh jiex zuiz. Ziouv Yesu dongh wuov hingh zuiz nyei Ziouv Yesu. Ninh hnangv naaiv haih hingh zuiz? Ninh oix zuqc mingh ding ziepc nzaangc jaax daic ninh daaih hingh jiex zuiz aqv. Yiem naaiv Lomaa 6 zaang 14 yiemc oc, zuiz maiv duqv aengx zoux meih mbuo nyei nouh ziouv, weic zuqc meih mbuo maiv yiem leiz-latc ga'ndiev, meih mbuo yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev. Mbuo gorngv jiex nyei, ih zanc mbuo, Tin-Hungh paaiv Yesu daaih bun jienv mbuo, ceix Yesu daaih bun jienv mbuo. Mbuo sienx liuz Yesu naaic, mbuo maiv zuqc yiem leiz-latc aqv. Leiz-latc naaic maiv tengx mbuo duqv njoux aqv. Wuov zanc I^saa^laa^en Mienh longc leiz-latc tengx ninh mbuo duqv njoux, mv baac ih zanc mbuo mv qiemx zuqc leiz-latc tengx mbuo duqv njoux. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en aqv. Mbuo qiemx zuqc Giduc aqv. Mbuo qiemx zuqc Yesu aqv. Ih zanc mbuo yiem en ga'ndiev. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu nor, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Sienx dongh wuov Tin-Hungh paaiv wuov dauh oc, mbuo duqv yietc liuz maengc, mbuo mv sienx kaux leiz-latc aqv oc. Da'nyeic, Ziouv Yesu daic weic hingh jiex zuiz. Weic ninh hingh jiex zuiz nyei aqv. Weic zuqc ninh mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax daic. Se gorngv Yesu naaic maiv zeiz ding yiem ziepc nzaangc jaax daic aqv, ninh ganh gox daic fai butv baengc daic nor, mbuo duqv njoux nyei fai? Maiv duqv njoux. Ninh ndorpc wuov dauh daic fai mienh mborqv daic fai mienh buonv daic nor, mbuo mv duqv njoux. Weic zuqc mbuo duqv njoux naaic, ninh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ninh oix zuqc mingh ding ziepc nzaangc jaax daic aqv. Ninh zuqc mingh ding daic liuz mbuo cingx daaih duqv njoux. Lomaa 8 zaang 1 yiemc, hnangv naaic ih zanc haaix dauh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Weic zuqc Yesu hingh jiex zuiz. Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax daic aqv. Zorqv mbuo nyei zuiz naaic fiqv nzengc mi'aqv, teix nzengc mi'aqv. Ih hnoi mbuo nyungc-nyungc zuqc duqv yietc liuz nyei maengc, maiv zuqc dingc zuiz. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh. Tin-Hungh zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Naaiv yiem Ging-Sou siou longx oc, yiem mbuo nyei hnyouv. Ziouv Yesu tengx zorqv nqoi zuiz nyei qaqv mi'aqv. Dongh zuiz gunv yie mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc norm qaqv, Yesu tengx mbuo zorqv mi'aqv. Laauc Yaangh 21 zaang 27 yiemc. Mv baac haaix nyungc maiv cing-nzengc fai haaix dauh zoux la'hlopv fai gamh nziev nyei sic, fai gorngv-baeqc nduov mienh nyei sic, zungv maiv duqv bieqc wuov norm zingh. Kungx maaih mbuox fiev jienv ba'gi yungh dorn nyei ziangh maengc daan wuov deix duqv bieqc hnangv. Gorngv daaih mbuo gamh nziex nyei oc. Haaix nyungc maiv cing-nzengc, Haih haaix dauh zoux la'hlopv nyei gamh nziev nyei sic? Mbuo deix mouz dauh mienh zoux nzengc. Lungh ndiev nyei mienh zoux nzengc deix sic. Hnangv naaic mbuo duqv njoux aqv. Mbuo duqv njoux. Ziux naaiv yiem Ging-Sou gorngv naaic, gorngv-baeqc mbuo yaac gorngv-baeqc. Yie mv sienx gorngv yiem naaiv lungh ndiev mienh maaih haaix dauh mv gorngv-baeqc jiex. Yie mv sienx gorngv maaih haaix dauh mv zoux jiex la'hlopv nyei sic. Mv sienx. Yie gorngv taux lunc mv baan oc, dongh mbuo mv baan naaiv, dongh mbuo ih zanc mv baan naaiv, maiv dauh baaix jiex miuc-fangx, maiv haaix dauh mv zaangc jiex mienv. Ndaangc mbuo zaangc nyei Tin-Hungh, mbuo se zaangc jiex mienv nyei. Naaiv Tin-Hungh youx jienv number one aqv. Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Number one, Tin-Hungh maiv oix jiex, maiv dungx mingh zaangc, bangc zaangc ganh dauh zienh aqv. Maiv dungx mingh sienx ganh nyungc, sienx aqv, ganh nyungc buoqc zaangc aqv. Tin-Hungh gamh nziev jiex, Tin-Hungh funx a'hlopv jiex nyei sic naaic se mbuo mingh baaix ganh dauh, zaangc ganh dauh zienh aqv. Da'nyeic, youx jiex mbuo gorngv-baeqc. Da'faam, mauv ga'naaiv, nzorng mienh. Hnangv naaic, dongh deix naaiv mbuo dauh dauh zoux jiex nzengc. Mbuo mv duqv njoux lorqc. Mbuo sienx taux mbuo daic mbuo yaac mv duqv njoux lorqc. Ei naaiv yiemc Ging-Sou aac. Mv baac gorngv mbuo kungx longc yiemc Ging-Sou nor, mbuo naaiv mv duqv njoux nyei mienh. Ging-Sou gorngv nyei, aengx maaih Ging-Sou gorngv mbuo, haaix dauh goiv hnyouv guangc zuiz, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo goiv hnyouv nyei fai? Mbuo guangc zuiz nyei fai? Guangc dongh deix naaiv mbuo mv zoux nyei fai? Se gorngv mbuo goiv hnyouv guangc zuiz nyei mienh nor, mbuo hnangv naaic benx goiv hnyouv guangc zuiz, mbuo mv zoux. Dongh mbuo zoux jiex daaih, Ging-Sou gorngv liuz mbuo naaiv, mbuo dingh aqv. Mbuo dingh maiv dungx zoux aqv. Mbuo za'gengh dingh aqv, liuz mbuo mv dungx zoux mi'aqv. Mbuo benx goiv hnyouv nyei mienh. Maiv dungx dorn deix zuiz daaih hnangv naaiv mbuo aengx zoux aqv. Mbuo loz gorngv-baeqc ndiev mienh, mbuo maiv dungx gorngv-baeqc ndiev mienh aqv. Dongh mbuo buatc ndau maaih dorngx mbueix deix, maaih dorngx wuov, buatc ndau hnangv jaax gamh nziex nyei dorngx naaiv, mbuo haiz gamh nziex mbuo zuqc mingh baaix zaangc dangh fai baaix dangh fai haaix norm dorngx maaih njaangh hlo nyei, mbuo oix mingh jaiv buoz wuov, mv baac mbuo haiz gamh nziex naaic maaih gouv mienv nyei. Dongh deix naaiv Tin-Hungh youx jiex, deix naaiv mbuo jiex nzengc, mbuo mv zuqc youx, mbuo mv zuqc gamh nziex naaic. Mbuo goiv hnyouv daaih mbuo mv zoux naaic, mbuo mv zuqc gamh nziex naaic, mbuo mv zuqc gamh nziex mienv nyei. Hnangv nor naaiv benx mbuo mv dungx continue aengx gamh nziex mienv nyei. Mv dungx continue aengx zoux dorc. Mbuo maaih nyei ziex dauh nziaauc dorn nziaauc sieqv zoux maiv duqv luonx horngc nyei sic jiex daaih Tin-Hungh youx haic. Hnangv nor yie duqv njoux nyei fai? Yie yaac maaih jiex. Haaix dauh yaac maaih jiex. Hnangv naaic yie mv duqv njoux. Mv baac mbuo goiv hnyouv liuz mbuo maiv dungx zoux aqv. Mbuo za'gengh zorqv mbuo nyei maengc jiu bun Tin-Hungh liuz mbuo za'gengh maiv dungx zoux, dingh zoux mingh. Mbuo Tin-Hungh se bun jienv qangx nyei, mbuo haih duqv njoux. Se gorngv mbuo za'gengh goiv hnyouv guangc zuiz aqv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. Ziangh maengc daan se book of life. Dongh haaix dauh goiv hnyouv guangc zuiz liuz mv zoux gorngv-baeqc, nduov mienh mv hienx auv hienx nqox, mv nziaauc dorn nziaauc sieqv daaih zoux muonh nyei jauv nor, mbuo nyei mbuox naaic fiev jienv ziangh maengc daan nyei. Mbuo zoux jiex daaih nyei lorqc, mv baac ih hnoi yie mv zoux aqv. Yie tov Tin-Hungh guangc zuiz liuz, mbuo nyei mbuox naaic fiev jienv ziangh maengc daan nyei. Yesu maaih hatc maaz nyei qaqv gunv duqv cing-nzengc mienh. Yiem naaiv, Yo^han 10 zaang 28 ndiev, Yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Yesu maaih hatc maaz gunv nyei qaqv gunv duqv cing-nzengc mienh. Haaix dauh benx cing-nzengc mienh? Mbuo benx yietc liuz nyei maengc nyei mienh, mbuo duqv njoux nyei mienh, mbuo benx cing-nzengc mienh. Mv benx cing-nzengc mienh aeqv, mv duqv njoux, mv duqv yietc liuz nyei maengc mienh. Ih hnoi mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh, benx cing-nzengc nyei mienh. Tin-Hungh, Yesu maaih leiz gunv, Tin-Hungh maaih leiz gunv oc. Yietc liuz maiv zuqc daic. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Gorngv mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, mbuo sienx liuz Yesu, Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh, mbuo duqv zipv liuz ninh, wuov zanc mbuo benx ninh naamh nyouz aqv. Mbuo yiem jienv ninh, yiem jienv ninh nyei guoqv, yiem jienv ninh buoqc zaangh orv. Maiv gunv Saadaan ndongc haaix maaih lingc maaih hatc maaz, ninh haih caangv mbuo cuotv aqv. Cuotv liuz mbuo ganh biaux cuotv aqv. Cuotv mbuo ganh biaux cuotv Tin-Hungh aqv, liuz nor dorh mbuo nyei maengc mingh mietc. Mv baac se gorngv mbuo mv biaux cuotv liuz nor, mienh guai daaih caangv fai Saadaan guai daaih caangv, maiv maaih dauh haih caangv cuotv, weic zuqc ninh maaih leiz gunv mbuo cing-nzengc mienh, weic zuqc mbuo benx cing-nzengc aqv. Mbuo duqv Tin-Hungh gunv mbuo yaac liuz mbuo mv zuqc nzauh taux gorngv Saadaan aengx haih daaih cuotv, cuotv liuz mbuo ganh mingh lorz Saadaan. Lomaa 8 zaang 38 da'yietv Yo^han mingh lorz 39 yiemc, Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh maiv hnamv. Weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv Tin-Hungh hnamv liuz mbuo, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn liuz, dongh Tin-Hungh paaiv daaih wuov, Tin-Hungh zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo liuz, mbuo sienx kaux liuz, maaih haaix nyungc nqaeqv Tin-Hungh, mv bun Tin-Hungh hnamv mbuo? Mv maaih. Yiem naaiv lungh ndiev mv maaih. Maiv gunv fin-mienh, ndaamv-lungh nyei fin-mienh, maanc muotc, yiem ndoqv yiem ndau-ndiev, yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh nyei sic, mv maaih haih nqaeqv duqv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Se gorngv mbuo daaih lorz liuz ninh, yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau nyei, fai haaix nyungc zeix daaih nyei maanc muotc, Tin-Hungh longc Ziouv, longc mbuo nyei Ziouv, Giduc Yesu, biux mengh ninh hnamv mbuo. Yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv. Mbuo buatc taux yiem naaiv maanc muotc, naaiv baamh gen nyei maanc nyungc, maiv gunv yiem ndau wuom-ndiev, yiem ndau-ndiev, yiem ndaamv-lungh, yiem gu'nguaaic lungh, maanc muotc naaiv, Tin-Hungh longc Yesu zeix daaih. Tin-Hungh longc Yesu zeix cuotv maanc muotc hnangv naaiv, ninh longc Yesu biux mengh, fungx Yesu njiec taux baamh gen daaih weic njoux mbuo nyei lingh wuonh, weic njoux mbuo nyei maengc. Dongh naaiv, Tin-Hungh longc Yesu bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Haih maaih haaix nyungc nqaeqv duqv ndutv? Mv maaih nyungc nqaeqv duqv ndutv aqv. Weic zuqc dongh wuov longx jiex nyungc naaic ninh bun mbuo nyei aqv. Dongh wuov mv haih gorngv nzengc, dongh number one yiem Tin-Hungh nyei guoqv naaic, longx jiex nyungc yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix bun mbuo aqv. Tin-Hungh longc naaiv ceix bun mbuo liuz, maaih haaix nyungc nqaeqv duqv bun Tin-Hungh hnamv mbuo? Mv maaih haaix nyungc oc. Da'faam nor eix leiz lamh dorngx oc. Tin-Hungh siev ganh nyei Dorn weic njoux mienh. Tin-Hungh siev ninh nyei ndoqc Dorn yiem tin-dorngh paaiv njiec taux naaiv baamh gen, oix zuqc mingh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux mbuo. Ziouv bun longx jiex maiv waaic fangx nyei ba'gi yungh. Zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh 1 hnyangx zuqc mingh fiqv yietc nzunc zuiz. Fiqv zuiz naaic mbuo zuqc ginv wuov ba'gi yungh dorn naaic junc nyei, mv maaih dorngx waaic fangx, mv maaih dorngx zuqc wuov daanh nyei oc, fai maiv ba'gi yungh, maiv dorngx zuqc nqemh nyei. Dorh mingh bun sai mienh taux nor fiqv zuiz. 1 hnyangx zuqc fiqv nzunc, 1 hnyangx zuqc fiqv nzunc. Hnangv mbuo Iu-Mienh nor, hnyangx-hnyangx oix zuqc zuoqc wuonh. Hnyangx-hnyangx mbuo zuqc zuoqc wuonh. Hnyangx-gorn naaiv zuoqc liuz wuonh aqv. Ndaamv-hnyangx, hnyangx-dueiv, wuonh dorngc aqv. Wuonh dorngc jauv aqv. Wuonh lorz mv buatc jauv nzuonx. Gorngv taux mbuo nyei wuonh hngongx nyei oc. Mingh mingh deix lorz mv buatc jauv nzuonx aqv. Taux hnyangx dorn lorz mv buatc jauv nzuonx, fai mbuo nyei deic-bung mbuo mv maaih tiux yuqc, mbuo mv maaih jauv laaix mbuo biauv mv maaih tiux yuqc, wuonh lorz mv buatc aqv. Hngongx nyei oc, wuonh naaic, dongh wuov dauh mou wuov, meih yiem wuov cuotv mingh mv baac dangh ninh taux wuov ninh ziemv duqv dauh mienh aqv. Mbuo cingx daaih hnyangx-hnyangx zuqc zuoqc wuonh, zuqc mbuo wuonh hngongx nyei. Wuonh naaic maiv guai. Hnangv mbuo nyei naaiv America deic-bung wuov, mbuo yaac zuqc zuoqc nyei, weic zuqc mbuo maaih tiux yuqc mv baac ninh lorz mv buatc jauv nzuonx aqv. Wuonh naaic maiv guai, hngongx nyei. Hnangv naaic, I^saa^laa^en Mienh aqv, hnyangx-hnyangx nor zuqc mingh fiqv ninh mbuo nyei zuiz. 1 hnyangx yietc nzunc, 1 hnyangx yietc nzunc. 1 hnyangx fiqv liuz, gorngv fiqv liuz nzengc nyei, benx cing-nzengc, mv baac mingh lauh deix lauh deix, i buo hlaax biei hlaax, zuiz camv jienv daaih taux hnyangx-dueiv naaic, buangv zuqc mingh fiqv nzunc aqv. Hnangv naaic, 1 hnyangx 1 hnyangx fiqv. Mv baac Tin-Hungh paaiv longx jiex nyungc daaih njoux mbuo, longx jiex nyungc bun mbuo. Ninh nyei, ninh paaiv bun mbuo wuov dauh naaic, dongh wuov beiv taux hnangv maiv waaic fangx ba'gi yungh, maiv waaic fangx ba'gi yungh, junc nyei, maiv waaic fangx, maiv maaih dorngx daanh nyei oc. Naaiv da'yietv Bide da'yietv zaang 19 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn nor. Dongh naaiv jaaix jiex nyei Tin-Hungh bun mbuo aqv. Ih hnoi mbuo zipv nyei fai? Mbuo zipv nor mbuo ziouc duqv yietc liuz maengc. Weic zuqc Tin-Hungh longc ninh nyei ba'gi yungh dorn maiv waaic fangx nyei ceix bun mbuo. Ninh nyei yungh dorn nyei nziaamv naaic jaaix haic. Maiv zeiz la'guaih ndau nyei pou-tong nyei nziaamv fai la'guaih yungh nyei nziaamv. Dongh naaiv dauh yungh dorn nziaamv se yiem tin-dorngh njiec daaih nyei nziaamv, doz nyei nziaamv cingx daaih haih fiqv duqv mbuo nyei zuiz nzengc aqv. Ih hnoi mbuo sienx ninh, mbuo gan ninh, mbuo nyei zuiz naaic fiqv nzengc aqv. Dongh haaix dauh haih fiqv mbuo nyei zuiz? Tin-Hungh zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo, dongh Tin-Hungh ndoqc Dorn. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Se gorngv ih hnoi mbuo sienx kaux, mbuo duqv naaiv Yesu nyei nziaamv, cing-nzengc nyei nziaamv nzaaux liuz mbuo, jaaix haic nzaaux liuz mbuo, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo maiv zuqc ndortv deic nyuoqc. Ziouv bun longx jiex nyei Giduc Yesu benx ziec nyei ga'naaiv. Tin-Hungh longc Yesu benx ziec nyei ba'gi yungh dorn, ziec bun mbuo oc, fiqv mbuo nyei zuiz, teix mbuo nyei zuiz. Yiem naaiv Hipv^lu 10 zaang 10 yiemc. Weic zuqc Yesu Giduc ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux, longc ninh ganh nyei sin zoux ziec nyei ga'naaiv, ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz, ziouc bun mbuo cing-nzengc daaih. Zinh ndaangc I^saa^laa^en, jangx mbuo gorngv jiex I^saa^laa^en Mienh hnyangx-hnyangx zuqc ziec, mv baac Tin-Hungh zorqv naaiv dauh ba'gi yungh naaiv yiem ninh nyei tin-dorngh ninh paaiv njiec daaih naaiv benx ziec nyei ga'naaiv, dorh mingh ziec liuz hnangv, mv zuqc ziec, maiv zuqc hnyangx-hnyangx zuqc ziec. Yietc nzunc aeqv, duqv yietc liuz mi'aqv, dorngx yietc liuz mi'aqv. Da'faanh mbuo sienx hnangv, mbuo nyei zuiz naaic duqv ziec liuz, duqv fiqv liuz. Mv zuqc hnangv zinh ndaangc zuqc mingh hnyangx-hnyangx zuqc mingh ziec oc. Hnangv naaiv yietc nzunc naaiv dorngx yietc liuz nyei oc. Mbuo sienx kaux mbuo yietc liuz, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Ziouv bun za'eix lingh wuonh haih duqv njoux nyei jauv. Mangc gaax lingh wuonh haih duqv njoux nyei jauv hnangv haaix nor haih duqv njoux. Tin-Hungh longc haaix nyungc benx Tin-Hungh nyei za'eix, dorh haaix nyungc za'eix daaih bun mbuo njoux mbuo nyei jauv oc. Yiem naaiv Lomaa 6 zaang 23 yiemc, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic. Aa^ndam Haawaa zoux zuiz daaih, mbuo cingx daaih zuqc daic. Ih hnoi mbuo zuqc daic aqv, mv baac Tin-Hungh maaih za'eix nyei, bun mbuo mv zuqc daic. Tin-Hungh nyei za'eix njoux mbuo nyei lingh wuonh se hnangv naaiv. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh naaiv ninh nyei za'eix, ninh bun Yesu Giduc mbuo, caux mbuo juangc maengc ziangh. Mbuo sienx nor mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Se gorngv mbuo mv sienx nor, zuiz naaic dorh jienv mbuo zuqc daic aqv, weic zuqc zuiz nyei qaqv fai zuiz nyei wuov gong aqv, bun mienh zuqc daic hnangv. Nduqc nyungc bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh maaih za'eix nyei, Tin-Hungh bun Yesu mbuo, Tin-Hungh longc norm za'eix bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo hnangv naaiv sienx kaux, mbuo hnangv naaiv zoux se daaih benx sienx kaux duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa 10 zaang 9 yiemc, mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Se gorngv meih nyei nzuih nyiemc, longc mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Mbuo hnangv naaiv zoux aqv. That's the only thing we have to do. Longc mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, yaac longc mbuo nyei hnyouv sienx gorngv Yesu naaic daic mingh mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Mbuo Yesu naaic mv daic nyei. Ih zanc mbuo Yesu naaic benx nangh nyei Yesu, ih zanc yiem jienv tin-dorngh zuov jienv mbuo nyei. Se gorngv mbuo hnangv nor sienx nor, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Mbuo zuqc hnangv nor sienx oc. Nzutc nor waac, Yo^han 3 zaang 16 yiemc se hnangv naaiv, yietc zungv Tin-Hungh nyei zien hnamv nyei eix leiz se yiem Yo^han 3 zaang 16 yiemc. Tin-Hungh nyei hnamv, hnamv mbuo oc, se ndoqc Dorn bun mbuo se dongh naaiv oc. Nzutc nor, ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se Yo^han 3 zaang 16 yiemc Ging-Sou hnangv, mv baac mbuo bieqc duqv ndo nyei, bieqc duqv jangv nyei oc. Mingh duqv camv norm dorngx nyei, bun mbuo hiuv duqv gauh longx deix Yo^han 3 zaang 16 yiemc. Maaih mueiz haic nyei Ging-Sou, dauh dauh Giduc mienh oix zuqc maaih naaiv yiemc Ging-Sou yiem hnyouv. Ih hnoi mbuo yietc duqv haiz liuz, mbuo bun naaiv yiemc Ging-Sou wuov yiem mbuo nyei hnyouv oc, bun mbuo jangx duqv. Naaiv mbuo zungv souv jiez sin oc. Haaix dauh jangx naaiv yiemc Ging-Sou? Sungv buoz. Ok. Ok. Jangx duqv naaiv, one, two, three, mbuo buih naaiv yiemc Ging-Sou oc. Yo^han 3 zaang 16 yiemc. One, two, three. Ok, dongh naaiv aqv. Ok, dongh naaiv oc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, mv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc, weic lingh wuonh mv zuqc daic aqv. Taux ziangh hoc nqa'haav laai wuov hnoi, baamh gen jiex nzengc, mbuo nyei lingh wuonh yiem nyei, mbuo lingh wuonh duqv mingh tin-dorngh oc. Laengz zingh oc. Mbuo zungv daux gaux. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo dor-ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se